anochi tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Y un feliz feliz atardi un bia mas awe nos ta para awe si nos ta para na 20 di e luna mei pa loke ta trata aña 2022. Un felis atardi na tur esnan ku ta sigui nos for di 94.7 Bos di Boneiru i tambe ku ta sigui nos via di YouTube i tambe nos kanal di Facebook. I naturalmente esnan ku ta sigui nos via di kanal 74 di Telbo. Ami un placer mas Marvin Martina t'ey pa duna bo pa tur loke ta trata noticianan deportivo cual awe ta djabierne bo sa awe nos ta ben ke den un bachi un tiki mas bo sa tiki mas ambiente paso awe nos tambe ta celebra happy hour den noticia deportivo sigur cu si dus un saludo pa tur esnan cu ta prepara pa wak nos tambe bo mesa sinta bon. Si bo ta kore outo, sa kore outo konsiente, pero sòru pa bo radio ta klabá na 94.7. Asina bo keda risibí tur informashon. Un saludo pa nos koleganan tambe ku ta riba kaya, pa asina keda buska informashon pa asina nos informá abo ku ta sintonisá nos tur dia di nobo na 94.7. Tambe, manera mi a bisa ku nos lo bai tin bastante informashon awe, nos lo bai pone nos number di telefòn tambe den pantaya, personanan ku ta sigui nos via YouTube ku Facebook, pa asina bo por yama duna bo opinion. Bo mester sa, bo ta duna bo opinion, nos por kòmbersá, deliberá pa asina nos por Haña, bo sa, abo ta siña, nos tambe ta siña di bo, nos tur dos ta siña di otro, anto asina nos ta bira mas sabí, nos ta hasi nos sabidó. Na momento ku nos wòrdu informá i forma nos mes pa loke ta trata e tópiko e deporte, bo sa, ayera tambe nos a papia deporte, dikon deporte ta importante pa nos mundialmente, ku ta tene nos kurpa salú. Ya, ta tene nos kurpa den bon kondishon. Deporte ta bon tambe p'e parti mental, físiko, dus esei ta masha masha importante. Pa bo mester ta den un tim pa bisa bo hasi deporte, bo por sali kana un dia. Nos tin nos tin kamindanan masha bunita aki na na Boneiru i fásil pa públiko por hasi uso di dje, foral Den playa kinan bo por kana, bo por kore, si bo ta bai ku kachó bo ta kana ku kachó, si bo tin yu e no por stroba bo ta hinka den wig i kore òf kana aki den playa pasobra e kamindanan ta basta reglá pa loke ta trata e kantu di playa ei ku bo por kana i kosnan ta kana masha bunita ku bo ta tene bo kurpa den nan sa bisa nos tene e kurpa den fit. Dus nos ta den kondishon, e kurpa ta keda fit, sa chest ta hisa, brasanan ta bira un tiki diki, pianan tambe ta keda den kondishon. Dus bo sa, algun par di dia Feliciano mi ta kana tur atardi fo. Dus un par di dia e ta kuminsá e ta e kamera ta bai riba dje pasobra e brasanan a kuminsá dus e por mustra kon diki e brasa ku e par di pianan a bira. Pero ta bon mensen pa nos sali nos kas maske ta un ora kana. Si bo no por yega playa. Esei ta bon. Si bo no por kana yega na playa, bo ta kana den bo bario. Pasobra esei tambe ta importante. Kana den bo bario i motivá otronan pa kana. Tin un sentro di bario den bario, mayoria bario aki na Boneiru tin nan sentro di bario. Bo por dal un rònchi den e sentro di bario riba e plenchinan ku tin pa bo keda den kondishon. No netamente bo mester kana un kaminda largu, pero ku tur dia bo sali bo kas kana un ora. Bai tienda, bin bek, bo le bai asun ko bin bek, dus nos mester kana. Anto kòrda semper pa tene bo bo bòter di awa huntu ku bo, pasobra e kurpa mester di awa souiso. Si, mi a bisa awe ta djabièrnè, nos ta bai kuminsá nos programa. Si, nos ta ban dale sera e siman aki, si el a bai bon, laga e otro siman tambe. Cuminsa sende e mecha pa cana bon pasobra cos bon tin pa nos sigur. Si e siman aki no a bay bo bon, ban purba haci e siman cu ta bini bon, anto pa e cosnan cana bon. Nos tin den studio tambe Tio Eddy. Tio Eddy tambe ta bay combersa cu nos mas aki rato riba e topiconan cu nos a prepara. Y tambe tras di control nos tin. E portugues. E portugues cu no cu ta keda fo. Feliciano da Silva Piloto. Hopi druk. Feliciano da Silva Sin Piloto. avion. En di avion. Ok. Dus si, nos ta ban duna bo musica cultural aki. Esaki ta di GC and Friends den bos di Ru Michel Macher. Ru Michel, un feliz tardi pa bo. Anto ata e cancion aki Bonaire ta dedica un bia mas pa bo. Dale Sera di GC and Friends. Y esey ta den bos di Ru Michel. El a caba ta ki base pone na final of a lag'é sigui toca. Si ata e dushi tempu a yega. Nos ta den un dushi tempu sigur sigur pa loke ta trata luna di aprel ku nos a finalisá. Luna di mei ku tambe ta un luna kaminda tin bastante aktividat aki na Boneiru i mi ta kere pa luna di yüni, yüli tambe ta e temporadanan ku tin masha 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 hopi aktividat mes. Nos ta ban kuminsá manda e saludonan, un saludo pa Wòti, Erika, un saludo pa Renny, tambe un saludo pa Crusita di Bus. Crusita, un felis atari pa bo. Masha tin nos sueño lumpia, ta ke pasa ke lumpia nan? Net mi ta bai bisa e kos ei. Crusita lubida. E ta tin si. E ta tin. Pero laga nan na kas mami pasobra mi ta tin na salia ta filma ke meneer djayer nos a bai filma e nan pasa ora mes yu. Ok. Ta nan a kore pura pura trese mi ori. Crusita despensa, no rabia ku mi. Nan keda den freezer na ke bo saña djaluna bo saña. Oh wè si. Joske. Es un saludo. Of yu Eddy ta tin gana keda ku tur. Bon. Yeah. Esei tambe te pasobra nan ta asina dushi. Ya por ta tabata No, Eddy ta la bon tin trese. besa nan. Ah, ta otro koe. No, awor mi a keda ku tur. Djaluna mi bo saña. Si. Crucito bo ta hende korda traha pa djaluna pa mi bin ku nan pa feeling. Net Crucita contesta, mi canta cora wawa na casa en busca. Oh, eh sí. Un saludo pa Crucita. Un bia mas, feliz tarde Crucita. Y Dios sigui bendiciona bo mannan pa sigui tra mas lumpia, pa asina nos por sigui keda come e lumpianan crioyo di Boneiru. Crucita di Rincon. Corda pa pa Norma tambe. Saludo ta bay pa Norma. Awe fue meinta cu Norma mira mi, Norma di, oh! Ta konta asina, di ku neta ke papia ei. E di bo mes sa, awe ta dia di fuga. Ma mi ke sa, mi ke sa fer ki stima Crucito, pasobra mi tende e radio a di pip. Awe si. No, ma Norma, mañan Norma ta hende di playa pa bou. Norma ta hende di playa, dus mañan tin kon na playa pa bou. Sa. Ke aña ta hasi? No, Norma si aña. Ah, no, ma ku mandi kaba aki ke men. Dus Norma ta den playa pa bou mañan. Mañan Norma ta hende di playa pa bou. Pa bou. Awe hasi un saludo pa Norma di Mayan di Playa Pabou. Tamara. Ku su mama tambe. Tamara. Su mama tambe Lupe. Un saludo pa tur e muchanan, e amigo amiganan di mi aya na ATV Rincon y tur e otro guiadonan ku ta guia tur dia di nobo. Dios bendiciona bosan y asina duna bosan tambe e gana pa sigui duna e guia na e hobennan aki. Osea, mi ta menshoná tur nòmber pasobra no kuminsá bira grandi. Sí, ta macha hopi mucha tin nan. Vooral awor no a yega nan di sí, m'a tende kiko. Ah no, esaki sí. Solo pa Lucille Pikeri ku Lucille Sulian. Sofer no a yega nan a kome mi. Dus mi no ta hinte mas awor aki. Sí. Nos ta ban sigui mesora ku nos, sí, nos ta ban sigui mesora ku nos Noticianan pa loke ta trata Boneiru nos ta tin un entrevista tambe pone cla pa abo oyente y televidente por mira pa loke ta trata e entrevista cu nos a hiba cu e meneer aki. Nos ta ban pasa mesora pa e entrevista. Bon nochi Joost, kom bij, welkom. Welkom in ons programma. Hey, graag gedaan. Ja, ik, ik, ik heb gisteren een beetje kennis kunnen maken met jou. Maar het is nu aan het groot publiek van Bonaire om kennis te maken met Joost. En als ik dan vraag, wie is Joost? Nou, als eerste ben ik voetballer altijd geweest. En de hoogste amateurklasse van Nederland heb ik nog gehaald. Zaterdag amateurs. Ik ben een coach. En ik ben nou wel blij dat ik ook in het bestuur van het voetbal terechtgekomen ben. Ik ben, ik ben, ik heb twee eredivisieclubs in Nederland mogen leiden als algemeen directeur. En 3 jaar geleden gestopt en nu werk ik voor UEFA. En help ik diverse bonden en clubs om te kijken of ze professioneel kunnen, kunnen werken. En daarom ben ik ook hier op Bonaire. Ja, dus, laten we het zeggen, je werkt voor UEFA, je bent, nu hier op, op Bonaire. Wat, is eigenlijk het doel van jouw bezoek hier op Bonaire? Het doel van mijn bezoek is om met de clubs te praten en met de bond te praten, maar voornamelijk met de clubs, dat, ja, dat professionele samenwerken, dat dat tot beter voetbal leidt en dat dat het voetbal op Bonaire daardoor ook beter wordt, een hoger niveau krijgt en dat we dan ja, meer resultaten gaan halen, betere internationale wedstrijden kunnen gaan spelen. Dus te kijken of we het kunnen verbeteren. En ik hoop mijn kennis daaraan bij te kunnen dragen. Jullie hebben natuurlijk, als ik het goed heb, gisteren de eerste bijeenkomst gehad. Hoe is dat verlopen? Nou, dat vond ik echt heel positief. We hebben het gehad over besturen van clubs en samenwerken van clubs en met de, samenwerken met de bond. Als een enthousiaste, enthousiaste clubvertegenwoordigers. Er waren mooie discussies. En nou, ik ben echt heel positief verrast wat ik hier zie. Wel positief verrast in de zin van de bestuursleden die aanwezig waren, hun bijdrage. Maar nu zie je ook het voetbal. Exact. Nu zie ik voor het eerst het voetbal op Bonaire. En ja, dat, ik moet zeggen dat ik heb hartstikke mooie acties gezien. Ik zie wel wat verschillen met, met natuurlijk voetbal. Ja, je kunt het ook niet vergelijken natuurlijk met de Eredivisie op dit moment. Maar nou, ik zie wel mooie acties. En wat ik het mooiste vind, ik zie gewoon de passie voor de sport hier. Er zijn 300, 400 man op het veld. Nou, dat is mooi. En alles omheen, het wordt uitgezonden. Dus ik vind, ik ben echt... ja, ik ben ook wel mooi verrast dat dat, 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 dat professionaliteit uitstraalt. Gisteravond hadden we het eventjes over het publiek. Het is eigenlijk de motor achter de teams. Heb je vandaag ook eventjes in de stand kunnen staan naast de schreeuwende mensen? En vooral hadden we het gisteren de schreeuwende vrouwen. Ja, ik zat ernaast, dus dat was wel even wennen. Maar ik vind het wel mooi als iemand gewoon zijn ploeg aanmoedigt natuurlijk. En volgens mij is deze dame voor Young Boys. Ja, dat weet ik over wie je het hebt. Un saludo para Fabienne Reina. Nou, in ieder geval, ik, ze moedigt ze wel goed aan. En ik moet zeggen dat ik een hele leuke speler al gezien heb. De rechtsbuiten van Young Boys. Echt een goede voetballer. Jonge, jonge, jongen denk ik. Klopt, klopt. Nou, ik zie wel een paar. Ik denk dat die ongeveer een jaar of 29 is, dus dat zijn echt jonge jongens. Young Boys is eigenlijk een hele jonge team. Dus, en Real Rincon is al 4 jaar kampioen, dus een meer een ervaren team. Dus voor de resultaat gezien, wat eigenlijk, eigenlijk een autogol was, autogol, is het eigenlijk een redelijk goed resultaat nu op het veld voor de jonge team van Young Boys. Nou, ik vind het ook. Ze houden goed weerstand. Je ziet wel dat Real iets beter voetbal speelt, maar dat kan nog alle kanten op, dus we gaan het zien. En Joost, je bent hier nog voor een aantal dagen. Morgen heb je nog een bijeenkomst. Wat wil je voor de teams die bijvoorbeeld niet aanwezig waren gisteren, wat wil je ze meegeven om te zeggen van kom morgen toch als je nog even danst? Nou, we hebben, ja, we komen met kennis om te delen. Ik vind het al wel jammer als die kans niet gepakt wordt. Overigens, het zijn er maar een paar die niet geweest zijn. De meerderheid was er, dus dat vond ik wel mooi. Maar bijvoorbeeld morgen gaan we het hebben over ja, hoe maak ik een sponsorplan? En hoe, wat is daarbij op professioneel gebied? En daar kun je gelijk als club gebruiken om voor jezelf zoiets te maken. En om te kijken of je bijvoorbeeld meer inkomen kunt genereren. En dus ik zou ze willen uitnodigen om morgen allemaal te komen. En daar zijn ze. Kijk, nou ja, jongens, kom naar de workshop toe. En leer ervan, discussieer en gebruik het. Want het is voor jullie dat we doen. En dus jullie zijn allemaal welkom. Joost, ik wil je hartstikke bedanken. Ik wil je veel succes wensen. Ook trouwens morgen met de bijeenkomst. En wie weet komen we elkaar zeker nog een keer tegen. Sowieso morgen. Sowieso morgen. Dankjewel. Oké, doei. Groetjes. Danki pa e entrevista. Esei tabata un entrevista kortiku asina di Joost de Wit. Manera nos a bisa fe ayera ku nos lo a bai tin Joost de Wit den studio pa hasi un entrevista live kuné, pero esaki probablemente lo no ta por mas i nos a purba di dunabe den otro un forma. Mesa nos ta pensa kreativo pa tòg informá pueblo di Boneiru Pa loke ta trata Joost su bishita. I ta lamentá di nos banda tambe, pasobra nos ta tin algun pregunta skerpi pa meneer Joost, kiko ta e meta prinsipal pa ku e bishita aki, pasobra kual ku ta, ya, bo ta bin pa train òf pa duna algun, ya, na mi amé, den un palabra nèchi, algun kurso chikitu pa ku futbòl, pero ta kere kada tin tin nan tin nan personanan ku ta ku ta profeshonal pa ku nan ekipo pa ku training. Anto rei ta kiko un persona so ta bin duna tur e kurso aki. Anto ta macha hopi, segun mi ta mas ku dies ekipo Boneiru konosé pa loke ta trata futbòl. Dus ta kon bo por hasi esaki den un par di dia. Segun mi ta dos dia manera nos haña informá. Pero nos ke bolbe splika bo ku Joost de Wit ta un Consultant di UEFA cu ta duna training na FFB y clubnan den cuadro di desaroyo di liga. Anto ya, el a bini Boneiru pa asina e duna su parti tambe pa loke ta trata e clubnan di futbol cu tin aki na Boneiru. Si tin cualke oyente cu ta cu ta tene nos y televidentenan cu ta mira nos cu tin mas informacion pa loke ta trata esaki of cualke persona cu a dumey den e trainingnan cu Joost a duna segun su splicacion pa loke ta trata su Su binida aki na Boneiru por yama nos libremente tambe, mi ta kere nos sumi telefòn lo bai ta den pantaya tambe dice aki pa asina duna nos kiko ta e eksperensia nan ku bo sa a mak mee kuné pa loke ta trata Joost de Wit su bishita pa ku e trainingnan di dos dia aki na Boneiru i laga nos sa ku e tabata interesante òf ku bosan ta haña ku esaki no ta tin noda nodi di di wòrdu así òf ku bo ta bisa mester di e tipo kosnan aki i ku bosan ta haña importante. Dus yama nos libremente numa nos numero di telefòn ta bai sali un bes den pantaya. Tambe nos ta bai duna bo pa loke ta trata Liga Si Nos Ke. Esei tambe ta bai wòrdu pone den pantaya. Jossy Boekhout, siman kuater, Ballpark, no, Jossy Boekhout Ballpark, aki na Boneiru, pa ku siman kuater, djasabra 21 di mei, ta bai tin un, mi ta kere liga di beisbòl, Nos Ke, Liga Si Nos Ke, i for di diesun ora i meinta Duana kontra di KPCN pa mitar di un di mèrdia. Nos ke òf nos ku nos Braves Legends. Anto tambe pa dos or bo ta bai lo bai tin wega na La Sonrisa Predentos. Pa mitar di kuater nos ku nos The Brothers. Pa sinkor Aso Dobo ku Dragons. Pa mitar di shete Curafam ku Blackouts. Pa ochor, Yellow Brits ku Rincon Diamonds i tambe mitari dies New Angel ku Crusher Honeys. Nan ta bisa ki nan bin apoyá bo ekipo preferí pa loke ta trata 21 di mei. Lo bai tin un kushina tambe ku tur kos. Sí, anto nos ta bai partisipá mesora pa loke ta trata 22 di mei, Liga na memoria di Giovanni Hart. Tambe nos tin ku lo bai tuma lugá na Jossy Boekhout Ballpark pa ku e siman di 22 di mei djadumingu awor, 11 or di mei ta SGB kontra F Maria Dal, Fundashon Maria Dal. Mitari un, Energizer kontra Blue Jays, dos or, La Amistad, Nicky Boko Real Stars, despues softball ta sigui pa mitari kuater, Coconuts kontra Dalspat, sinku dje tardi, Rocargo kontra KPCN i mitari shete di Dinamit kontra Rincon Diamonds. I nos lo pasa mesora tambe pa ku e weganan ku tabata tin, no, dia 20 tambe lo bai tin algun wega, esei si nos lo no haña oportunidat pa pone riba pantaya. Shetor awenochi SGB kontra JICN, mitari nuebe Red Sox kontra La Sonrisa, dies or La Amistad kontra The Crusher. Anto akinan nos tin algun informashon. Softball Liga Nos Ke Nos Por, Si nos ke nos por dediká na Giovanni Hart, djaweps 19 di mei 2022, Komersial ta di web 12 kontra KPCN 5, esei ta e weganan ku a tuma lugá 19 di mei. Umpire a til Statie Skouder Susi mihó bate di KPCN a bai pa Libinia Frans di tres pa dos hits, number shete, shete eror y seis pitcher perd di Fransley, no, Farley Marcera. Mihó bate di Webb Eduard, Elisa bai kuater pa tres, Jendrick Cicilia tres pa dos, Richendel Morillo kuater pa dos, Ray Winklar kuater pa dos, Aldrich Gumbs kuater pa dos i tambe dos hit, 14 eror, un pitcher, Gang Milangelo Martes. Chalender Dalspat nuebe a rementa unu. Mihó bate Dalspat di Señonel Saragoza dos pa dos, dos horon. Bernigel Gurley tres pa dos, un horon. Ariel Rodriguez tres pa dos, nuebe hits, no, dos hits, nuebe eror, sero pitcher gan Jonathan Martijn. I esei ta informashonnan ku nos tin pa loke ta trata e liga. I tambe nos ta bai pa algun informashon ku nos tin di Elton T. Frans pa loke ta trata surf. Nos ta bai pone tambe riba pantaya e dia na nos lesa un informashon ku nos a logra di haña via di media. E dia ku gobièrnu yuda hopi kos bunita lo pasa ku e mundu di windsurf aki na Boneiru. Pero mi ta keda biaha bai bin representá i ku un dia esnan ku ta wak e balor lo por duna un tiki di loke mi a djis pidi i ami ainda ta wara p'e. Na 2022 ta aun mas grandi ku mi reto komo windsurf profeshonal, promoshonnan rònt Europa ta biniendo di awor te ku òktober. Si ami ta hasi mi trabou dia den i dia afó pa promové e isla aki, dikon esun ku tin ku yuda pa kosnan kana no por tuma sinku minüt di nan tempu pa sinta huntu wak mi papelnan i bisa ta esaki ta e next stepnan? Ora un hende ta puntra mi, How is Bonaire? Normalmente mi mester bisa this is a island of corrupted. Sí, mi ta kere no ta ok, pero laga nos sigui. Pero mi ta end up bisa Bonaire is very nice island with beautiful beach and great people. Awor splica mi dicon cosnan mester ta asina aki riba un isla tan chikitu. Aña y lunanan ta pasa of ta duna boso no ke duna mi un vereniging un vergunning pa mi simplemente houten opslag ruimte pa mi kosnan di windsurf ku no ta bai hasi niun tiki daño na e naturalesa aya na Sorobon. James Kroon e ta bisa, Mi ke pa abo aklará esaki pa mi, abo ta e úniko persona ku por yuda den esaki. Deporte den bo man, yuda un boneriano ku mañan bo por ta satisfecho i orguyoso pa bisa, Mi a yuda e rumannan Frans i hopi otro mas. Esei ta algu ku Elton Frans a, ya, laga nos bisa, ekspresá su sintimentu pa loke ta trata su deporte. Tambe riba pantaya nos ta mira ku tabata tin, laga nos bisa, e Mike Mercera ku ta direktor di TCB, no? TCB? TCB tambe a duna palabra y tambe ya bo por mira algun persona cu ta sostene e persona Elton Frans. Mi ta kier a pasa palabra mesora pa cu Tio Eddy pa duna un splicacion rondó dje esaki tambe. Tio Eddy, feliz tardi. Feliz tardi boso pa tur hende cu ta scuchando y mira. Nos a mira aki un comentario di Elton Frans riba su... Oh, ja. Sí, un comentario di Elton Frans. No broa cos piloto. Nos ta mira un comentario di Elton Frans cu a wordo pone ya. Con cu bo mire, e ta forma parti di deporte aki na Boneiru, ta algo cu um, ta mayoria of e ta, e ta den su gran parti cu ta bishita Ku mayoria hende ta gusta e deporte aki mirando ku ta un naturalesa ku bo no ta haña rònt mundu, anto nan ta bin aki pa hasi e tipo di deporte aki. Ki komentario tin Eddy lo por tin pa ku e komentario di Elton Frans aki? A mi ta bisa komentario di Elton Frans ta tur na su lugá i Mi ta kere ke mester sigui padilanti ke tipo e komentarionan aki paso loke ke ta trese dilanti por ta duro pa esunnan ku tin e outoridat i tin e posibilidat pa yuda e lo ta duro pa nan kisas pero pa nan sinti kiko e ta sinti einan. I no lubida shonnan no lubida nos ta atrahe kosnan ku mi ta bisa ku no ta bon pa Boneiru pero nos ta muri No pa e kosnan ei. Esaki a mi kos ku mi a eksperimentá mester bai den pasado, pasobra tin hopi hende ke ta skucha pasado, pero loke si mi por bisa loke ku Elton John ta hasiendo aki, mi ta bisa Elton John bo ta konta ku Eddie Christian, si bo ke pa mi trese sierto kosnan dilanti, anke ku no ta no nodi, so loke bo a trese dilanti ta sumamente korekto i tur kos na su lugá, bo a menshoná ku tur puntonan kaminda ku ta puntonan laga bisa ku mester wòrdu resolvé pa un Laga bisa un instancia manera nos gobierno kinan ku tin su te hasi un diputado bo menciona deputado di deporte pa mas binti aña si mi tin era y ku tin asina tanto aña den e cosa ke mi ke mep ku tempo meneer James Kroon lo mester a siña e partinan ke mester yuda nos yu di teranan pa nos bai dilanti dia pa dia no tin cosnan ta sucediendo riba e lugar ke caminda ku E boneriano manera mi a bisa un binti, trinta, kuarenta aña pasá kaba mi a kuminsá bisa e kos ei. Ke kosnan aki ta plannan suptil trahá pa dominá i pa kaba ku e norma i balornan di nos i ku sigur e rasa aki. E ta ferfelu loke mi ta trese dilanti ki shownan, pero a yega tempu pa nos kuminsá papia e bèrdat. I ami tin hopi di kosnan aki ku mi por trese dilanti, pero Den e programa di deporte ke mi a keda na esun di Elton aki, kaminda mi ta bisa trese e kosnan ki dilanti, trese e kosnan ki dilanti shonnan boso tur ku ta den deporte, kaminda ku boso ta haña ku e fayonan òf no fayo, e e e e falta di rèspèt. Pasobra Elton a menshoná un palabra bo rato i en bèrdat e ta bisa e di nan esei ta nos tur ku a pasa den kon a i ta pasando den kon a ke trese dilanti pasobra No por otro, shonnan, no por otro. Anto hopi den hendenan ki ta hobennan ka yega di hasi deporte ku ta den e posishonnan kaminda ku nan por tuma desishon. Pero mi no sa ta kiko no ta ta stroba nan òf nan tin e kurashi òf nan ta nan ta haña benefisio pa no hasiel. Pa horka nan propio personanan, nan propio yu di teranan. Shonnan, lanta riba, lanta riba i wak ken bo ta duna e poder pa nan por yuda. Bo ta mira kuantu esfuerso e nan ke hasi. E muchanan ke chikitu nan a lanta, mi ta kontentu ku mi tambe por a duna un aporte na nan un tiki, anke konsehonan ku kosnan ei, pero nan a para riba nan pia nan mes, sin ta tin mester ayudo, nan a pidi pa ayudo, nunka nan a haña ayudo. Dios ta bon ku esaki a wòrdu trese dilanti Elton. Korekto, mi ke dis laga e potretnan dis un rato asina riba nos pantaya, mi ke dis duna, mi ke lesa dis algun remarke ku mi ta mira kinanan di algun persona ku a duna nan, ya laga nos bisa nan komentario Pa ku esaki, mi ta mira kinan tin skibí, Elekshon 2023 ta na kaminda, awor tur kos ta posibel. Pa sosten i voto pa bombanan di Boneiru keda traha, hasi nan trabou di bomba pa kuater aña mas. Tin algun ta bisa, E ta inkreibel, malu. Otro hende por traha restorant den awa i bo no por traha un fasilidat chikitu riba tera, niun no ta usa. Malu, malu, malu. Gobièrnu ta den nuvianan, e pensa su ta mas ariba hende lokal. Solo stunt ku potrèt den korant pa show. Stinky. Tambe nos ta bai pa esun ultimo. Bo ta bisa, He-e, e kos aki a hasi algu ku mi kurason. Mi ta flo di kere ku esnan ku tin ku yuda no ta sinti loke ami ta sinti. Pakiko laga un yu di pueblo sufri asina? Ban serio, un yu di pueblo ku ta bon bezig i ta sakando kara di nos dushi isla ku poko poko nan ta kita fo'i nos pa motibu di nos gobernantenan. Dios tin tur kos boi kòntròl. Um, mi ta kere kinan di skibi, Tati, e dia ta yega sigur. Bo ta un hòmber trahadó i asina humilde. Nada malu lo subi bo kaminda. Normal mi no sa komentá. E persona ta bisa no sa komentá, pero nos ta mira aki atrobe, um, tio Eddy, ku e parti polítiko ta un ròl atrobe i stroba desaroyonan ku por desaroyá. Bayendo Sorobon mirando esaki bo ta bisa ey ta algo great e parti naturalesa cu tin bou e cantidad di hende cu ta bishita Sorobon awor aki ya mi no ke menciona e parti black and white pasobra no con den malu pero si bo wak e parti nacion cuanto hende local ta bishita Sorobon y cuanto hende internacional cu ta bin aki como turista ta bishita Sorobon y Por sierto bo por bisa su esaki, no ta mi ta bis'é, komunidat mes ta bis'é, ku por poko bo ta mira e yu di Boneiru mes riba Boneiru. Esei ta bèrdat, m'a kaba sali ora di un entrevista ku e mucha hòmber ku ta ta akinan, bo bisa tambe mi a mira na su kara, mi mira kon duele e mucha hòmber ku tin, mirando na e rancho di mi ku el a bai ku el a duna kasi un ora di entrevista i kosnan ku di Boneiru. Anto ta mirando e kos bunita di e kitesurfer. Anto aki nan mi ke para ketu un ratu. E kitesurfer ke a bini bon, eigenlijk nan pa lei nan no tin mag ita aina nan. Pasobra mi mes tabata presidente di e organisashon di Kopibon ku mi tabata un kofundador di djele. Anto aina nos a bisa nan ku nan no por. Despues di un aña pasá mi ke sa nan a lanta kabes. Así ku e krese bira inmensamente grandi, nan a pidi tur e otro parti i a banda nan, ante e hendenan ta kue kon na e lugarnan aki ku nan bo mi no sa ku e outoridatnan kompetente ku mes ku ta stroba tonkinan aki di bai dilanti e yui tera lan pa palabra kla, anto akinan e hendenan keda hasi i deshasi akinan. Mester tin un reunion ku gobièrnu kaminda mi por a papia ku nan pero pa splika nan riba e kosnan mi a duna nan dies punto, di e dies puntonan ocho a bai den e plania pa nan a papia riba dje ku kosnan pero aki nos ta mira ku nos gobernantenan sea ku nan tin no agenda skondí pasobra e agendanan ta skondí bo ta mira nan tur pero e pueblo mes di pueblo pueblo tabatin ku reakshoná riba e kosnan aki pasobra ta keda na bo nos ta reklamá. Por ta bo ta yora, por ta bo ta sufri bo de kos aki, pero bo no tin e kurahe pa sali bisa e personanan ku ta ku nos ta skohe dirèkt òf indirektamente pa nan tene kuenta ku e kosnan aki i no laga pasobra e kos ta visto, e kos ta visto ku e loke ku bo a trese dilanti bo di Marvin laga bisa den e diferenshanan di koló ku kosnan i mi ke bai den detaye esei tur hende sa ta kiko esei ke men nan sa. Bon bon, pero hopi bia por ta nos no tin e kurashi pa sali bisel pasobra nos ta depende muchu di e personanan of di e e instansianan pa bisa di e gobièrnu ku bo ta wòrdu marká ku kosnan. Ami por sali bisel paso mi grasia na mi kreador ku mi ta tin nunka mester di nan, al kontrario mi a yuda nan i mi ta keda yuda nan tambe den kosnan positivo. Korekto. Nos ta, ya, mas kla no por tin. Dus mi ta kere atrobe tin un punto pa nos sali komo komo boneriano. No bai wak awor aki ken ta yu di Kòrsou, ken ta arubiano, ken ta venezolano, ken ta di Santo Domingo. No. Nos tin ku sali konhuntamente nos tur huntu pa asina nos por yuda. Ya, ku tin portugues tambe nan tin ku sali, no? Nos no tin portugues ku por yuda tòg? Ata nos ku un programa ki ta kende atras di dje, ta e portugues. Deseo di e portugues ta duna oportunidat pa nan bin ata un telefòn ei nan por yama i duna nan doló pa loke ta trata e e tema ku nos a bin. Nos a tin nos numero di telefòn tambe riba lista, riba pantaya, riba lista, ai Dios, riba pantaya shete shete 82 shete tres, ora ki ta brua hende. Anto bo por yama libremente pa asina Duna bo komentario pa loke nos a kaba di papia aki di e Elton Frans aki pa loke ta trata su deporte. Nos ta bai pasa mesora tambe pa e deportenan di Kòrsou. Nos tin, sí, nos tin riba pantaya akinan algun potrèt ku mi ke pone awe den picture kual no ta sosodiendo aktualmente. Nos ta papia akinan di Gio Felicia. Gio Felicia ta un hoben aya na Hulanda ku tambe a bini, ya, ta na Kòrsou awor aki pa loke ta trata e team di Ajax. Awe ocho or djanochi Ajax kontra team di Kòrsou. To den e team di Ajax ei tin algun hende òf algun yu di tera lokal pa loke ta trata Ya, nos ta mir'é riba pantaya ku esaki ta Gio Felicia. Gio Felicia mi tin ku bisa ta ruman di Jairo Oliana. E persona aki ta destakando bestialmente pa loke ta trata futbòl aya na Hulanda. Mi ke dis lesa algun informashon ku nos tin pa loke ta trata e finalmente ku tur kos ta kla pa bala lora pa awe nochi aya na Kòrsou, Ajax kontra team di Kòrsou. Despues ku tabata komo primisia Deporte Bos di Boneiru a informá bo di presensia di Ajax riba isla di Kòrsou. Finalmente awe ta e dia pa abo tambe por gosa di e kampion di futbòl di Eredivisie na Hulanda. Mirando akshon na Kòrsou den Stadion Egidio Hato, e ekipo aki ku entre otro e muchanan oriundo òf orguyo di nos isla Kòrsou, manera Jurien Timber, Sontje Hansen lo bai enfrentá ekipo formá pa e futbolistanan oriundo di nos isla. Lo bai ta partido ku lo mira akshon inisiando ochor di anochi unda tur kos ta kla pa un gran espektakular di deporte. Ku sigur ya e preparashonnan a paralisá Kòrsou e siman aki despues di yegada di Ajax djamars último. Nan a tene algun klínika na stadion den bario i skolnan i tambe a hasi algun bishita ofisial unda ayera nan a hiba un sekshon di práktika den SDK pa asina ta kla pa demostrá dikon nan ta kampion na tera friu. Sinembargo, nos muchanan ku ta bou di direkshon tékniko di Den Gore a yega riba buelonan di diferente for di fin di siman tras di lomba i inisio di siman aki unda ku nan tambe a praktiká ayera nochi den stadion Rignald Jean Francisca i ta desidido pa saka kara di Kòrsou. Futbolistanan manera entre otro Jetro Willems, rumannan Leonardo i. Juniho Bacuna, Rolly Bonifacia, Kenji Gore, Gervan Castener, Dylan Timber i Arjani Martha, entre otro ta konta ku e sosten ku e pueblo di Kòrsou. Awenochi unda ku pueblo di Kòrsou tambe lo bai demostrá di por komportá i disfrutá di un tremendo partido animando nos muchanan. Tambe Jetro Willems sigur un di e e piesanan klave pa loke ta trata Kòrsou i tambe nos ta pone pa awe Gio Felicia den spotlight. Ora bon nos a bisa nos mester duna nos mes hendenan tambe konosementu di un òf otro manera, un aporte, balor pa ku loke nan ta hasi. Pasobra esaki ta importante mirando kon duru e hoben aki ta luchando tur dia pa asina bira un dje grandinan pa loke ta trata weganan di futbòl. Nos ta sigui mesora ku Undeba rumbo pa sinkuenta aña a eligí un direktiva nobo. Jean Francisca ta presidente nobo di Undeba. Anto nos ta bai konforme ku Undeba su statuto durante di un reunion. Akinan mas informashon nos ta haña ku e direktiva nobo ta konsistí di presidente Rigna Jean Francisca, visepresidente Sigmond Sigi Jamanika, sekretario Joenny Truman, di dos sekretario Georgina Francisca, tesorero ta Ansherella of Ansherella Francis Frans eso Francois Dios pordona mi. Di dos tesorero Ervin Martina, komisario Selfrin Sambo, Di dos komisario ta Aldrin Truman i di tres komisario ta Sandy Ortela. Esei ta e direktiva nobo pa loke ta trata un deba rumbo pa sinkuenta aña. Tambe nos tin a traha riba un tim kontentu speshal pa abo na kas. Mi ta kere esaki ya ta loke ta pa loke ta trata notisia di Kòrsou. Kanalnan lokal lo transmití Ajax ku tim di Kòrsou. Bos di Boneiru tambe lo transmití? No, Bos di Boneiru no lo transmití esaki. Bo por mi ta kere mira esaki via di otro medionan ku lo pone esaki disponibel, mi ta kere riba Facebook òf YouTube pa otro personanan tambe por disfrutá di esei. Diferente partido den diferente kategoria riba diferente tereno. Kampionato VCVF 2021, 2022 ta inisiá mañan. Durante fin di siman aki, pa ta mas esakto mañan djasabra 21 di mei, 2022 ta fecha pa e inisio di e kampionato di futbòl amatur riba nos isla, bálido pa aña 2021 i 2022. Ta trata aki di e kompetensia di futbòl VCVF. Tambe nos tin ekipo Lions di 60 plus a entregá unifòrm pa hungadónan. Manera bo ta mira den e lastu tempunan aki tin diferente tim di deporte of ya e deportenan ta bayendo basta duru pa loke ta trata saka uniform despues ku nos tabata den un pan of nos ta den un pandemia ainda pero awor aki mayoria di e deportenan ta lanta kabes bek i tin nan aktividatnan pa uniform nobo. Liga Soraida Luliana ta klausurá temporada 2022 i ta kuminsá ku Práktikanan di pre-selekshon di Junior i Senior League. Hungadónan ta kai for di selekshon pa motibu di leshon, Nathan Holder na lugá di Kevin Felida. Mets ta pèrdè Scherzer tambe pa entre seis pa ocho siman. Pa loke ta trata deportenan internashonal, Rod ta join PFL komo invershonista i tambe miembro di direktiva. Tiger ku no muchu bon aktuashon den e promé rònt di PGA Tour. Nos ta mira tambe landadó di australiano di Subtlety Coke ta kibra rèkert. Kampion olímpiko di Thompson Hearn for di Brigham Diamonds League. Esei ta e notisianan ku nos tin pa loke ta trata notisianan internashonal. Pero mi ke bai bèk mesora pa un pa no ta no nan e pone esei aki. Na momento ku mi a duna boso awor ei notisia di Kòrsou bo ta lesa ku Ajax, e team completo ta na Kòrsou i tur su aktividatnan ku a wòrdu organisá pa e team bai na hospital, skolnan, barionan. Anto aki nan atrobe bo ta mira un diferensha ku un team ku tur hende konosé komo Ajax aya na Hulanda ta bini Kòrsou, no ta un kampionato tin, pero bo ta pone tòg un motivashon den e e Personanan ku ta biba riba e isla i tambe e e ekipo ku ta bai hunga ku ta e selekshon di Kòrsou ku ta bai hunga ku un tim ku ta bastante grandi i konosé. Anto na Boneiru ta bin un persona pa hasi kasi e mesun trabou pa dos dia. Wak un un verschil ei. E kos ei bo no por bo no por ni pens'é pa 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 hasi. Bo ta ora bon nos ta best eilandennan awor aki. Te motibu pa bo bin ku Ajax, Feyenoord ku tur e timnan di Hulanda pa duna aporte aki na Boneiru. Ki ta e diferensha ku ta bai te Kòrsou, bo ta pasa Boneiru bai Kòrsou? i pone diferente aktividat pa muchanan ser rekonosí. Nada kontra di esei, pa muchanan ser rekonosí ke ekipo, personanan den hospital òf muchanan den hospital pa ser rekonosí ke ekipo, pasobra esei tambe nos a a haña di mira kon nan a trese cupcake, nada kontra di esei, pero bo ta pasa un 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 isla chikitu ku ta pertenesé na Hulanda ku den momentonan aki Tin mester di apoyo di personanan ku ta profeshonal den e tereno di futbòl i bo ta bai te na Kòrsou. Anto mi ta kere si nos pensa mas aleu, ta p'esei Boneiru ta kue tur e yu di Kòrsou nan bon ei bin pone nan aki nan pa nan hunga bala. Paso nada otro bo no por hasi. Na mi dis check awe nos tin Flamingo contra Vitesse awe na stadion Vitesse si Vitesse na stadion di Vitesse esaki ta e e e logo nobo di e Flamingo di e Flamingo a kita bachi kita futbol El a bira hel awo. E flamingo ta ros mas. Hesus eo tin ano den un problema. Un beki max. Mi ke sa ta esaki ta e of mi ta kere esaki ta e e segun mi ta esaki Atletico Flamingo Boneiru. En ieder geval. Bo ta laga Max yama huma no aki den. Si no no Feliciano kita esei. Esei nos, esei ta, mi ke sa te flamingo djenti oro, esei te, e, e, no, nos, mihó mi no papia nada, pa ki rato mi tene ta mi di, pero in ieder geval awe na stadion di Rincon, Atletico Flamingo kontra Boneiru, no, kontra Boneiru no, Atletico Flamingo Boneiru kontra Vitesse. Si, ayera no, ami konta boso un koyari, nos tin net, nos tin masha tempu, no, nos konta boso un koyari chikito asin'aki, mi a yega na mi trabou, Nton mi di ku ta tin un mucha rabiá. Mi di kuné, Ey, bo sa ku mañan Flamingo ku Vitesse ta hunga? Anto promé el a bisa nan ke ta malu. Pasobra e ta malu e ta rabiá. Ora mi a menshoná Vitesse, e di, No, no mete ku Antriol, pasobra Antriol ta Vitesse nan ta. Mi di kuné, Pero ken ta Vitesse? E di ku mi nan ta usa bandera bèrdè. Bèrdat ta bandera bèrdè nan ta usa? Awel, e shon aki bèrdè. A wer, e ta tin su kos hopi bon den su kabes. Mi di kuné, Awel bon, nos ta e wak ta ken ta e gana. E di si nos ta pone televishon grandi pa nos wak e bia Vos di Boneiru. Pero esei tabata tur kos pa awe pa loke ta trata nos de notisia deportivo i nos ta bai pasa mesora pa esunnan ku ta hasi e programa posibel ku tur dia t'ei i ta kere den nos. Televidente oyentenan, danki, anto pasa un felis dia i bon wikènt. Chao pescao. Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu, ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stash den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porta y bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midi di tayer pa seka long y lo keda kontentu long ta warda bo na kamin di bai lagun long Chung Chang Zeng e chines sin seng Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. E Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha be model mes tin amo. Hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su Zeta di Oro, Tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright y tambe Climax. Y no lubida tambe cu JC Herrera ta ofrece bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na caminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur pieza pa tur auto, spa, plug, platina, condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester pieza pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, Air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'é? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, Seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, un palabra di man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spa Boreal kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spa Boreal ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spa Boreal. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spa Boreal. Dies kantor di number rònt Boneiru i ku mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor a trata bo na Loteria Spa Boreal. Suerte pa awe! Na nòmber di Loteria Spa Boreal. I Pòmp Stashon Rincon pa bo ten trankil, Pòmp Stashon Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pòmp Stashon Rincon. No lubidá tambe ku nos zeta bo motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo ten super trankil ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Fabrica di bloki Valentina, bloki pa bloki tur bloki ta bloki. Bloki cuatro, bloki seis, bloki ocho, nos ta papia di fabrica di bloki Valentina. Cabecia pa pilar, banki beton, mesi beton, balustrada, tur esaki di fabrica di bloki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, Pero cuidao pa bon brua perde placa, paso esun cu ta bende bloki ta esun cu e bay, Balentina, e bay di bloki. Punta Blanco Chicken Farm, e uno mas tierno, mas dushi di mundu, ta nan cu bo ta cumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchi scol na mela casa cu webonan di winta dushi, pero mas cu claro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Busca nan den tur bon tienda, den tur bon supermercado. Aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubidá ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kuiter pa tur heavy equipment, na kuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kuiter, kuiter, kuiter. Nan tin porta y ventana aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta y ventana aluminium ta na kuiter bo mester ta. Quiter ruman nan ta warda bo, claro, na Kaya Corona pega ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algo pa bo bisti nechi, mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester cos pa bo haci bo cas bunita, Tung Fong Store mas ku claro. No lubida ku Tung Fong Store tin paña tambe, nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur cos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haya na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose, oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Ofisina number nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa ofisina number nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo por keda sin dal òf purba bo suerte den e ofisina di number nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di number rònt Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situá na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa i mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe? Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin? Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria bon. No lubida nan ta keda kaminda bai ya tubako i Kria bon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kria bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Saragoza huntu ku Patun Saragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomenda bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbida ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. Kas di Musika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha bo mes sa e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil. Bo ta hinca den e parti di drum di Cas di Musica Boneriano y nan ta siña mucha toca drum, anto kisas despues e ta toca drum den mes un grupo aki di Cas di Musica Boneriano. Cas di Musica Boneriano pa bo yu siña toca drum. Y mala Surinaamse eten, ay mala di lekkere pizza, di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ayayay. Dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya. Mitad di diesdos nan ta kuminsá. Bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti. Kabrito na fòrnu, nan tin tambe galiña na fòrnu, gestoofde geit, gestoofde kip, ya. Shete ocho dos, diesinku ochenta i seis ta number di telefòn. Yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra i djadumingu. I Union Mini Market. Na ricibi fruta y berdura fresco ayer mi a pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta y berdura fresco a caba yega na Union Mini Marca cerca Patricia bo mester ta cu su crew na Caya Emerenciana caminda cu bo ta cumpra bo fruta y berdura fresco fresco, patilla, mango, milon, na ricibi tambe anasa tambe, Jesus e mandarina di papia mesa dushi mesua dushi Union Mini Market. Bonella Grill di nos amigo Mike. Bo mes sa, bo ke kome dushi, bo kome sabroso. Mira ki amo. Ba kansi kome pan den oranan di atardi. Bo ke kome un bon pork chop. Bo ke kome un bon lomito. Mira ke mi ta rekomenda bo, bo mes sa. Nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su kumindanan. Masha dushi mes. E ta kushina mes. Anto bo ya sa, bo ta kome te chupa dede. Ora ta trata di Mike ku su karni, ku su kumindanan sukulento ke ta bende pa bo. Nèt ora bo lora asina kine bustu di Kaya Betico Cruz enanan, kaminda ku bustu ta di Betico Cruz, einan bo ta haña Mike su karoshi pará trempan. Mira aki den oranan di atardi kla pa sirbi bo. Mmm, sukulento. Mike, un saludo pa bo. Ke sous ku ta inigualabel. Mister Sweeper di nos amigo Jerry, Jerry Frans, si bo mesa bo tin manera bo kliko ta hole malu, e ta hole un holo ku ta bisa, huh, che, saka mi waya mi ke holo aki, amo ta koño, holo malu di bestia putri karni, ay no, laga Mister Sweeper dale un laba pa bo, shh. Limpi limpi. Mira ki mester sweeper ta dale ku un labano. Mira ku ay esta un oló ambo esta dushi. Mane un oló y perfume ta bin for di e container ey. Loke ta mester sweeper labe limpi limpi. Peñamento di terenonan tambe na mester sweeper. Mester sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru ku tin Casalon. Mester sweeper ta dal nan nechi nechi. Parate kieto ambo. Web ta informá su klientenan di trabounan urgente na e ret di distribushon di awa di bebe ku lo tuma lugá den Kaya Precioso na altura di Kaya Sardonis Noord i Kaya Aquamarin djasabra 21 di mei di shetor di mainta te seis or djatardi. Durante e trabounan aki klientenan lo por eksperensiá interupshon, awa bruin i òf preshon abou den e siguiente áreanan, Republiek, Parselashon Santa Barbara i besindario, Republiek ku eksepshon di Kaya Jaspe, Kaya Turkesa, Kaya Dorado, Kaya Safir, Kaya Topaz, Kaya Perla, Kaya Turmalijn, Kaya Esmeralda i parti di Kaya Jacinto. Tambe web ta informá ku trabounan di preparashon ta kuminsá for di djarason diesocho di mei. E tráfiko riba Kaya Piedra Precioso lo keda será parsialmente i desviá durante e trabounan. Klientenan lo eksperensiá stòf i molèster durante entrada i salida. Pa por suministrá klientenan ku un kantidat chikitu di awa, lo tin un trùk di awa ku lo pasa rònt durante e trabounan den e áreanan menshoná. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá den e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkonbeniensia. Resientemente Gobièrnu di Boneiru huntu ku Ministerio di Asuntunan di Eksterior, BZK, a kuminsá duna kontribushon na hürdónan di kas partikular. Esaki ta den kuadro di e proyekto piloto Bijdrage Particulier Verhuur, Kontribushon pa hür partikular. Kon hasi un petishon? Por download e formulario di petishon riba www.bonairegov.com, print esaki huntu ku e dokumentunan rekerí i entregá esaki na Direktorado Komunidat di Kuido na Kaya Neerlandia 43. Tambe por pasa tuma e formulario di petishon na e direktorado aki. Pa mas informashon tokante proyekto por yama telefon 717 2211 òf pasa personal na Direktorado Komunidat di Kuido tur dia di mitar i ocho pa diesdos or i di mitar i dos pa sinku or. Fruta i berdura ta importante pa nos. Nan ta riku na vitamina, mineral i fibra. Komiendo un sierto porshon di fruta i berdura tur dia ta yuda prevení sobrepeso i malesa króniko. Ban kome fruta i berdura tur dia. Sembra awe pa kosechá mañan. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Awor Gartig, e number un na Boneiru den mosaiko i muebles di baño, tin mosaiko na diferente size i koló den stock. Pa abo ku ta kontratista, tin diferente hèrmènt i mashin moderno pa kòrta mosaiko di marka europeo. Krusnan na tur midí. Pa un trabou bon akabá, mester usa hèrmèntnan di kalidat. Gartig tin diferente koló pa yena nachi i pego europeano na un prijs spesial den stock. I manera nos ta bisa semper, inbertí konsiente. Kumpra produkto di kalidat na Gartig Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Mantene Boneiru limpi, mantene nos isla limpi limpi. E fuente sushi kies en bon tin ke dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin, bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ora di hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. E siman aki descuento riba tur muebles di baño. Gartig Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Mehita media, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi y bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djabierne 20 di mei. Kiko? E klemtoon? Na nos kuminsá yama pabien na e sindikato AFBB ku awe a firma un cao ku Maria Daal, un despues di diferente negosiashon, pero ta un cao dos kaminda a Nos a stipulá ku p'e aña akí tur e a mehorá kondishon di trabou. No ta bai den detaye, un pabien di nan, un pabien di e trahadónan. I mi ta kontentu ku nan ta traha huntu, ku nan ta rekonosé otro, pa asina e trahadónan haña e mihó benefisio, pero di otro banda pa e trahadónan tambe por duna e mihó kuido na nos hendenan. Pabien. Bon, awe djabièrnè ta dia ku nos ta lora man e kaminsa, habri e boka, lòs e kachete ku ta mará, basha abou i papia loke nos tin ku papia i ta natural abo tambe ku ta oyente por papia. Loke ta aktualidat awoki naturalmente ta ku si ta orkan tin den un glas di awa, si ta na hilo gobièrnu ta ku ta blòf poker tin. Ku ta mi no sa ta kiko tin of ta nervionan ta paso sèn ta bin abou ta ken ta bai kue bai kue no kue sèn den sentido di horte pero ken ta bai score kuné pasobra otro aña tin kamp tin elekshon dus ken ta bai wak pa su proyektonan bai dilanti mi no sa presis ta kiko henter e koki ta un kos so mi por sa ku mi eksperensia politiko ku por ta e kos di Sunset Beach so. Pa el a yega asina leu. Si el a yega asina leu ta un akumulashon di kosnan ku a sosodé, anto kisas awor esaki ta, nan ta bisa, e drùpel ku ta pone e ember basha abou. Pero laga nos purba di splika ta kiko nos sa. So nos a papia ku James Kroon, nos un por logra haña Elvis fe ayera nos ta busk'é, esei tambe ta un kos basta ferfelu. Bo ta politico, bo tin un empleo, no un empleo publico, cosnan ta pasa, naturalmente tur cos ora ta cos dushi so ta pasa, y ta bon toch pa bo splica, a veces si ta bon pa discuti den den publicidad pasobra bo ta trece solucion, tambe mi ta comprende, ta na mesa lo mester sigui negosha, pero sikiera bisa kiko e problema ta, osaki for ta hopi speculacion tin. Anto spekulashon bo mester ta bai links, rechts, noord, zuid, pariba, pabou, no mester sa e bèrdat. Kiko nos sa? Kiko James Kroon a bisa? E pone kos manera e ta. So mi a yam'é pa por ta ki ta pasando. Pasobra promé tabata atrobe spekulashon ku ta James ke basha gobièrnu abou, e di apsolutamente ku no. E promé kos ku el a bisa, bisa mi tabata ta el a firma pa kuater aña, e ta sinta pa kuater aña. Si otronan ke basha gobièrnu abou, laga e sa. Kiko a pasa? Aparentemente tin un e tereno ku tin ku Betty tabata skibi hopi riba dje ku ta mei mei di Eden Beach ku Chogogo. Ta un tereno ku antes tabata ta kita tin nan ta tin e meneer De Jong nan ta tin un koi baliamentu. No, ma ta ta Cocos Beach ta tabata? No, esei na esei. Na kite, pero e e tereno ei kaminda tabata Cocos Beach antes. Dus mei mei nort di Eden's Beach, zuid di Chogogo. Ya tin pasashi meimei. Esei e tereno ku nan a bende pa un punto. Sí, pero nan a bende pa un punto ocho miyon dòler, ku esun ku Michael Peters a balorá na kuater miyon, ku no komprendé dikon diripiente el a bira un punto ocho. Enton fin de kas el a wòrdu bendé, a tin hopi protesta, el a wòrdu bendé. E tin dos problema ku a start e tempu ei i a waarschuw gezaghebber, no nos so, hulandesnan tambe ku ta biba aki ku ta mas kritiko ku nos, ku nan tabata mira riba Facebook, riba medionan sosial, ku e desaroyadornan ei tabata bende apartament einan ku no ta eksistí, sin nan ta tin bouwvergunning, sin nan ta tin nada. Ta kuent di bende un un vergun un un di apartamento ei un su mas barato mi ke pa 200.000 dòler, su mas karu pa mei mei miyon dòler, 500.000. Te mi ta kòrda mi ta bisa si nan bende dies di esun di kar ei nan a saka sinku miyon dòler, dus den Riba papel, sin traha nada, nan a saka nan un punto ocho miyon dòler. Na ganashi. Riba lomba di Boneiru. Usando un dje prime spotnan di Boneiru. Anto riba di Boneiru mi ke ben pueblo abo, ta ta bo kos. Ta bo tereno ku Dios a bendishoná bo kuné kanti awa. Te nan ta bende pa otro hasi negoshi pa dje, anto abo por bai traha komo katibu. Nan a pone manera e ta skèrpi pa tur hende komprondé. Bon, pasobra e tempu tambe mi ta bisa si por a dun'é na erfpacht, nos ta keda gana sèn komo Boneiru VG. Awor ki ta un biaha, bo a bend'é, ta kla. Anto mi ta bai baleu, e dia mi a splika tambe. Na momento ku bo bendé aki na Boneiru, un hòmber por ta sinta, e hòmber ku a kumpr'é por ta sinta na Dubai, ta bebe un cocktail, serbes, ku un milionario banda di dje, e ta sinta na Dubai bende tereno na Boneiru, ku ta ku ta pertenesé na pueblo boneriano. Pero aparentemente no e nunka e komprondé, tur hende ta ta ke mira ke mira plaka, oké. Todo kaso esei ta e promé Aviso ku a wòrdu bisá, Menernan ta bende kos sin tin bouwvergunning. Bon, awor a yega e ora tòg ku mi ta maginá mi ku gobièrnu a bisa tene meneer bo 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 ta bende apartamento ku bo no tin ni bouwvergunning. Ta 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 bientu bo ta bendiendo. De facto bo ta oplichter. Pasobra si Feliciano ka kumpra Korea akinan, anto un tin un tin apartamento ke el a paga mei mion, e por e klaro e ta e por hiba bo korte bisa bo tene bo a bende mi bientu den bleki aki. Bon, tin un maneho na gobièrnu di Boneiru parse ku nan no ta duna pèrmit pa traha edifisionan mas haltu ku kuater piso. Na e otro banda tin un maneho ku ta bisa e altura di mas haltu ku nan ta permití ta diesinku meter. Bon, awor nos ta ban konta manera mucha di skol, simpel. Si bo bisa diesinku meter e altura di mas haltu ta nifiká ku bo por traha, si nos kue aki den, bo por traha, mi ta imaginá mi ku aki den ta te na plafòn ta dos meter sesenta mas o menos. No? Bon, pero ban pone ke tabata tres. Kue tres mi? Si e tabata tres, te na plafòn ku nos ta mira aki, ta nifiká lo bo por traha sinku piso. Ta bèrdat? Bon. Ke si bo hasié na dos sesenta ainda bo por traha sinku te sobra. So sinku be dos sesenta ta Un balkon ta riba. ta diestres meter, ainda bo a sobra dos meter pa bo traha balkon. Nan bo ta bisa balkon òf un penthouse nan ta bisa. Bon. Aparentemente, si esei ta un eksperto den bou a splika mi, si bo usa tres meter ora bo yega ariba bo ta pega. Den e sentido bo tin ku traha e dak plat. So si no, si bo traha e dak di sia, e ta surpasá e anto ora ei pa bo tene den e tres meter e de lastu piso i parse ta un zòlder e ta bira. E kos ta bira muchu pèrt. Bon. Ayabanda nos ta komprendé ku e desaroyadornan lo tin promesa hasí na nan ku nan por traha sinku piso. Ok, e kos a yega gobièrnu. Lei gobièrnu segun mi a komprendé ku un konseho di RNO dròp. Ahi den tambe bo mester sa, nan ta nan tambe ta kiba nan dede fásil. E konseho manera m'a komprondé mi no tin riba mi papel. Ora ku di niks ta hala wel. Si mi no tine den mi man, pero m'a komprondé ku e konseho lo ta bisa lo siguiente, skucha bon, No ta prohibí pa lei pa bo traha sinku piso, a ménos ku gobièrnu duna bo pèrmit. Como de formulacion? No ta prohibi pa bo traha sinku piso, dus nunca mi nan ta para den ley bo ta prohibi. Si, tenzij, na Holandes of ta mits cu bestuurscollege geen bezwaar heeft. Nan ta lag'é sabi, nan ta lag'é den man di e gobierno. Dus nan mes ta kiba nan den. Ma comprende si cu tin dos empleado publico eyden cu a bisa Bestuurscollege of miembro di bestuurscollege tende e koe ta formula asina ta pa pompa bosan e pone asina. Ke nan laga e bala bin kai den bosan skochi en bes di nan bisa no dun'é. No e so e maneho ku ta wòrdu hibá ta kuater piso te den momento. Mi mi tin mi por verifiká esei e chongogo ta kuater piso segun mi. Si mi segun mi chongogo ta kuater piso. Pero con tres. Segun mi malu, dje segun mi ta. Sí, o esun di di nos amigo Karel aki ta cuando ta bira, mi sa. Sa bai bira malu otro Mi no sa, pero en todo caso esei ta loke mi a tende. Laga mi bisa bo loke mi a tende. Anto den momento ei e mester vota. Ta e momento dado un ke sinku, otro ke kuater, kuater piso mester vota. Asina bestuurscollege ta traha. E mayoria ta konta. Señor, nos a comprende cu den e coalicion politico, cu ta consisti di tres diputado, mi ta, mi ta exclui gezaghebber, gezaghebber no ta politico, e wordo scoge politicamente. E tresnan cu a wordo scoge politicamente, ku ta un di UPB, dos di MPB. E dos di MPB nan a vota kontra. Esun di UPB a vota pro. Normal, un gezaghebber normal ta mira ku ta nan ta kos polítiko, dus mayoria vota kontra, rechasá. Ta esei e lei di demokrasia ta bisa, mayoria ta konta, teniendo kuenta ku minoria. Dus ta tene kuenta ku minoria tin mas di vota, el a vota, pero mayoria disidí otro. Aparentemente tin un otro regla den procedura di bestuurscollege cu gezaghebber tambe por vota. No ta otro regla, ta, gezaghebber tambe por vota. Dus den caso aki tambe aparentemente el a dicidi vota. Anto el a vota pro. Dus e ora bay un situacion dos contra, dos pro. Anto cos un por na den Eilandstraat ta bisa bo tin cu bole pone coy na votacion den un otro reunion si tende bon mi ke pone nos cobre de bon con nos nan ta hunga cu nos interesnan. Den Eilandstraat ta ta bisa pone na votacion di nobo den di dos reunion si e bolbe pata e mocion ey e decision ey ta wordo considera rechasa en ta pasa. Den bestuurscollege por ehemplo tin otro reglamento di orde. Ora e pata, empatá, gezaghebber por tin un sort di vetorecht pa bisa mi ke pa e sigui, enton su stem ta konta dos bia. El a bira tres na fabor, dos kontra. E kaso ya sosodé aparentemente ora ku e koe chogogo, koe gedoogbeleid. Di e gedoogbeleid asina el a bai. Dos tabata kontra, dos tabata pro, gezaghebber a disidí no, laga amo sigui no, segun e informashonnan ku nos a haña. E biaha te na e momentonan aki segun nos a komprendé, gezaghebber a vota sí, pero e no a hasi uso di su vetorecht. El a bisa tene e kos aki a yega riba nivel polítiko, dus laga politik solushoné. Oké, kon politik aparentemente a solushoné? E promé solushon tabata ku e dos diputadonan di MPB a sali for e reunion, nan a sali bai. Ni nan bin e reunion djayer tampoco, djayer si, djaweps, y y anochi tabata tin un reunion, anto di di acuerdo cu e informacion cu mi a haya di e reunion ey, na final e delegacion di MPB lo a bisa e cosnan no por sigui asina, riba cual e delegacion di UPB a bis'e, si ta bosan ta tuma gobierno ora bosan tumbe laga mi sa. Ora bo sa tumbe laga mi sa mi ta coalicion cu bo sa laga mi sa e ta bon e ta bon ok Antilliaans Dagblad y un colega y un colega di nos na emisora bisa gobierno tin mester cay si e dos diputadonan no ta di acuerdo nan por tene honor na nan mes nan ta retira bisa tene e coge ta asina principieel pa mi mi no ta sigui den e situacion aki mi ta bay. MPB ta tin ku nombra dos diputado nobo. E por ta tambe ku MPB ta pidi nan halu manda i ta nombra dos diputado nobo, koalishon ta sigui. Pasobra e koalishon ta kai solamente den Eilandstraat si no. En ta manera tempu ku nos tabata tei ku nos ta miembro di raad tambe. Ami por ami ta diputado miembro di raad, si mi kita mi sosten komo miembro di raad, awe la kai. Awoki Nina, ni James, ni Hennyson ta miembro di raad. Ta tin tres miembro den miembro raad di fraccion di MPB cu ta Dindo Makasé, Elvis cu Edison Ellis y dos di UPB cu ta Esther Bernabela cu Gerald Silberi. Ta nan ey ta cinco. Si den nan ey nan bisa no tin confiansa mas den diputado A, B, C of D, e ora ey e diputado tin cu ba of si nan bisa cu nan no tin confiansa mas den e coalicion, gobierno a cay. E ora e coalicion a kibra. Dos. Segun segun Antilliaans Dagblad, Elvis lo a bisa ku e ta mira problema, e ke pa solushoná na mesa, pero si ta asina leu lo e lo e nombra dos diputado nobo. Awe meinta den Bonaire Nu e ta bisa ku no en bisa esei niun ora. Dus mi no sa kua vershon ta esun ofisial, kisas ta bon si e ta tende ke por yama pa hende tende su bos kiko kiko bèrdat el a bisa. Awor ta ori papia. Oke, si, ke e situashon ta den momentonan aki ku gobièrnu ta ei, so no e no ekspresá. Pueblo den insertidumbre. Si, pero no expresa cu nan nan no ta den e coalicion mas, dus ni UPB, ni MPB, ni miembronan nos no tende, ni din bisa cu el a bira independiente of Edison of Elvis mes of Esther of Gerald, dus den Eilandstraat nos no tende nada. Nos no tende cu e diputadonan a baha, ni cu nan a pidi nan baha. Y di tres, nos no tende cu a yega un solucion. Dus nos tur aki for, manera mi ta papia aki, esunnan ku ta skucha, nos tur no sa presis na unda e bala ta awor aki, ke ta na middenlijn, of ke ta kore kanti awa, of el a bira out bal, of el a bira offside, mi no sa. Dus nos no sa unda e diskushon ta awor aki. Ken nos tin na liña? Boy Winklaar. Ya, papia bo. Bisa bo. Asi, papia bo. Ke tende ki, mi ke pa un hende no, Wak, skucha bo, mi ke pa un hende ku sa di e sistema kon e gobièrnu ta hinká den otro, pasobra ami si sa, mi tin konosementu di kon, pero mi ke pa esunnan yama, e sabínan yama, splika, pasobra e kon ku bo ta splika i kon ku ta pasando awor aki ta nifiká ku e deputado tin sosten di e nan miembro di Konseho Insular, nan no ta hasi nada riba nan mes. Korekto. Ok, awor laga James Ellis yama kon e wega ta hunga, pasobra mi si sa bon kon e wega ta hunga, anto para splika pueblo, pa pasobra pueblo ta otro pueblo no sa nada tampoco. Juist. Pasobra ningun deputado no por tuma ningun decision ku e no tin sosten di su miembro di Conseho Insular ku ta sostene komo deputado. Bon? Ja. Kòp, anto laga nan yama, anto splika kon e wega ta wòrdu hunga. Ja. E ta yama bèk gratis. Danki. Nos ta spera ku nan ta yama. Un, un, un korekshon chikitu, si, den nos sistema dualístiko, naturalmente, polítikamente, bo no ta tuma un desishon ku ta sorprendé bo, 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 bo koleganan. Pero den nos sistema dualístiko, kada órgano, dus bestuurscollege i eilandsraad, ta apart. Dus nan por tuma un desishon Sin konsulta ku. Anto ese e konsekuensia di dje ta ku nan mester si e si e konseho insular nan bira no ta di akuerdo ku nan ta un manera tin den politika ta moshon di deskonfiansa. Politika di demokrasia ta riba dos pilá e ta sostene dos dos so. E ta sostené riba konfiansa. Mi ta duna bo konfiansa pa bo goberná i mi ta sostené bo ku mi konfiansa. Anto e otro ta, bo tin ku respondé pa e konfiansa ku mi a duna bo. Bo tin ku responsabilisá bo mes. Responsabilisá significa konfesá, pero bo tin ku splika Na mi, ami ku a duna bo e konfiansa i a sostené bo, pakiko, eso, pakiko bo a tuma e desishon? Nada mas. Manera Rutte ta pasando e hoki den su doló, pasobra el a, el a delete tur sms for di su telefòn. Awor tin ku mi splika, pasobra e tin mas di delete. Si ta, el a haña un sms riba telefòn di trabou komo prome minister, e tin ku kohe e sms, e tin ku file e mand'é archivo. Pa pa e ta aksesibel pa ami Cuba si un kos mañan sosodé pasobra ta un pais bo ta dirigí ku mi por bai bèk bai kue i rekonstruí ta kiko a pasa ku pakiko e desishon ei te o si bo kue delete nunka mi no sa ta kiko a pasa anto esei nan ta bisa e tende ba delete pues si bo tin bon motibu pa delete Bin bin splika. Awor el a rabia. Pasobra bo ta di e transparencia ta mucho fuerte. Awor si bo no por ke cayente di cushina, laga cay. Tende, ora bo wòrdu scohe como politico, e coin ta di bo. Mi ke pa politiconan cuminsa riñi kere nan cabe. Con cu bo ta bay haci e ta di bo. Ta duna ta duna bo chance pa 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 bo ma administre. E mas bonito Ami ta doño cunucu, mi ta laga bo bay wak mi cunucu. Awor bo por dicidi cu e mi mata nan, mata nan. Loco bo ta anto? No, pero mas bonito ta como politico. Bo a bai pidi pa bo haña pa bo cuida mi, pa bo cuida e pueblo. Anto bo ta da 360 grado, bo ta bende bon. Oyente bo ta lia. Ami di koba nan, mi ta bisa nan. E actor di tereno kuater D 32 83 den cabes. Ahí ta palo. Nochi awe mi ta lesa e wop verzoek bek. Nochi na comienzo no di henter e cos aki. Na comienzo, Elvis Inocio e tempo e tabata deputado cu Nina den Heyer. Na salida nochi, MPB a vota contra. Correcto, si. James Kroon cu Edison Rijna a vota voor. Awor cos ta bin. Na duna boso caba e oportunidad di yega na kuater, edificio di kuater. Un tin problema toch? Cuatro piso bo Awor no, Cuatro piso bo e pin si, awor e pintura ta na sinku. E ta na sinku, awor nos tin un bomboshe trobe. Nochi pa corda, wop verzoek no ta Nina den Heyer hasi repel ku mi a hañ'é, paso nan no ta ni keda kontestá. Ok. Paso mester bisa e kos manera e ta. Mi bole mand'é pa Nina, mi manda repel dos bia. Nina a bisa mi awe si e kos aki tin ku kaba, anto nan mester kontestá bo. Anto e ora nan a kontestá mi. Pero mientras tanto ku nan a kontestá anochi, ku deelnemingen nan ta kera bòg un kera bisa nada. Anto mientras tanto eynana e notaris Arends, su defuntu ku esun ta ki Martense ku ta hasi hopi koi, e dai mas awor ki ta Arends a na beurt. E Arends si ku ta firma proyektonan dje su djanochi di Dabuzi, te ta firma kiko te ta te te awor ki. Awor nochi Ora bo yega na e sinku e nan ta kòrda ku tin brandweer pasobra mi a mira un hende reakshoná Un tin ora tin trapi. kandela ei riba. E trapi. E ta yeg'é? No, mi sa. Nan a nan a tene kuenta ku esei tambe? Nan a No, tene wak, wak, kuenta? bo diku wak, bo diku wak en general. Ora bo ta bo ta pidi un bouwvergunning, tin un kantidat di regla ku bo tin ku kumpli kuné. Si bo ta kumpli ku e reglanan, no hende por stòp bo di den gaba e bouwvergunning. Asina simpel mester mir'é. Si no, nos tin mester tin ley. Si, si nos tin ley, anto ta hala ley un banda pa wak ta ken, ta ken a entrega bouwvergunning. Habri bentana wak, ah, ta Betty? No. Ah, ta Feliciano si, anto e mihor tira e ley afó. Bo komand'é ki mi ke mende Ma ta nos. asina, nos pais tin ku wòrdu tra, ta wòrdu goberná pa ley, nada mas. No pa Pa ley, hende, pa no ley. pa. Sí, awor tene duele pa motibu ku cosa gobierno tin hopi demanda kaba kontra dje, ku doma guia no sa kaba e ruina e lugar ku kai kai pueblo ku tur. No, pero no sí, tene un asuntu ki no, e asuntu di kaminda bo di No chi, tende, tin dies apartament di un punto sinku miyon. A ta pio, como ya? Amo keda mei miyon. Tin dies apart, no chi, corda bo, mi a bira professor den koe, no Ya sa bo. na, mi sa yama mi yera den bestuurcollege ei pa mi ta soluciona e caso. Tin dies apartament di ocho ton. Ta ocho, ta ocho miyon. Wara nos kuminsá. No, Die, sí, wara, sí, wara, wara, sí. wara, Bert, Bert, wa- wara pa e pueblo komprendé. Pasobra si bo grita nos no ta komprendé. Ban poko poko. Dies di un, un, un punto sinku miyon ta diesinku miyon. Dies di ocho mi, di o- ocho shen mil ta ocho miyon. Nos a yega Ahí ta bintitres claro. miyon kaba. Sigui. Sí. Tin um, dies di e mei miyon. Oké, ta sinku miyon mas. Ta bintiocho miyon. Anto tin e sobranan ta e esunnan Di doshe manera mil, pa treshe pa mil. Ke ben si e pa nos karunan sobra. ta yega bintiocho miyon riba un tereno ku Si. nan a paga dos punto dos miyon p'e. Pueblo a Si. komprendé? Tu Dus de riba nan a saka dies bia kaba e sèn ku nan a haña e tereno p'e. Anto Bosnan ta ora ta komprondé hopi ku tristu. nos ta hende loko. Oh, bu nochi. Hende Mi kabe por bon manda nos e ta. kos ei pa bo, paso mi ta bai bek den mi tijdlijn nochi, mi ta saka tur e koi pa bo. Kuantu nan a bende, kuantu nan a keda sin bende, paso mi ta tin tur riba Facebook. Anto pidi Paso mi nan ta pa haya paga un. pa pidi nan paga un trahador sueldo mínimo bisa bo no. Bo komende ki mi ke mendi ta gaña ku ta pa pa trahadónan. Trahadónan kiko? Aki riba nan e hoofdkantoor pasobra bo mira Europarks aki riba nan ami ta hoofdkantoor me bai. Aki riba nan e hoofdkantoor ta. Kuantu nan ta tin bendé? E dek e dek na halte ei ta e ei te karonan. Ta p'esei nan ta bringa dura asina ei. Sí, eso te E nan te karonan e penthouse ta ta. nochi. Ta nan bo ta wak Sunset Beach, Sunset, sorry, Baha di Solo, pasobra ta nan ta penthouse, seguro? No, para ke tu Amo esa. anda aya aki nan. Duna Cesar locual ta di Cesar. Sí. Nina cu Annie Sona haci masha bon. E Sí. cosnan ki ta coy abuso. Ja. Nina hasta un hende cu cu tin yu, futuro bienestar, ta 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 su man, e tin dos yu homo muhen. Anto e e por ta sinta como hende muhen ta haci con nan ki pa complace. Het Edison Reina i James Kroon. E no ta bai, ma komplasé boso kaba ku chogogo, ku boso beskeken, ku boso beleid. Awor mi tin keda komplasé, anto keda ke komplasé bek, anto keda ku nòmber shushi? Ja. No, no, chi. Tin otro un problema mas. Tati Frans. Hey. Dos bia mi ta mira e mucha hombre caminda ora mi sa Laura Macaina ki ta bay sinta e ta landa bay te cosa Jesus nos ta contento tin fiesta Tatia cu bandera te na laira di anochi Jesus aplauso nos ta bati man tin bia nos ta haya deputadonan na aeropuerto ah awor aki e mucha hombre dos bia mi ta mira e ta scribi e cosa aki e ta pidi un tereno en ta haya. Ah, e ta na TCB, ta hisa calidad di TCB cu director nobo di TCB. Ah, anto con bini e mucha homber ki Tati Frans? Nos no ta papia di un profesional cu mundo kisas no Konosé. Nos ta papia di Tati un bia mas Frans. Famia Fra Tonki su su cosa piskadónan. Yeti Nos buchi, boka yeti ai buchi, den. yeti buchi. Sí, nos boka yen di pasa over, no mester pasa over, anta no pasa over antes hendenan ta echi ta ku boto, no tuma over, no hasi kiko over. Awor no, bonerianonan no ta Hende na tin un boneriano sintaba ni bu hende laman ka siña e muchanan cosa Eddie Christian e nan gusta papia di laman. Ata tati, ata tati, ata tati na Friends Paradise. Ah, ai, Ata riba pantaya. ta bunit, mira, mira. Ah, ke konan ki nos tin show. Nos a buta un punto miyon na TCB, director nobo den avion kasi bira stewardess. Ah, hinka mei miyon den muchanan ki. Ok. Hinka mei miyon Laga nos, den laga nos duna Tati otro tambe un chance, Bet. Ma, ma, mi ta bezig Sí. ta buska Tati pa trece na pro, den programa ora, mi, eh, ora nos ta mantende di su boca mes. Pero bisa pueblo boneriano Tati Frans Ate ahí, entonces e sa no kere ta pantaya. Wim Vos, Tati Frans boneriano. Mama cu tata ta buscando un tereno en ta haña Chogogo. Haña beleid, anto awor ke kibra gobierno pa Arrow Park. Asina ta. Esta un berguensa no Sigur, aki. sigur. Un feliz weekend na Danki. boso tur. E de laatste ei ta berdad. Nos ta tapa nos yunan di tera, enton nos ta briga ku otro pa nos ken ta komplase Europarks. Ken ta bai den mion, kon ta bisa? Goed blaadje nan ta bisa na hulandes. E nos ta nos ta nos mundo ta riba abou. En berdad kabes ariba abou. Ya, awe ta, bo ta mira e tambe riba Facebook y ta duel mi pasobra mi tabata tabata mira den dje kisas un mucha homber cu por tin bon desaroyo. Si bo mira con Hulandes ta Europeo ta caba cu gezaghebber awe, mustra nan a bisa prome nan a kere ke ta naïef, awor nan ta mira ke ta dubbelhartig. Ora bo bisa ta dubbelhartig no, ta un acusacion fuerte bo haci pasobra loke bo ta bis'e ta cu loke e ta papia cu su boca e ta haci den su praktijk. Anto nan a nan a dun'e tambe den nan a mustra un ehempel caminda e ta bisa Ku e ta mira kon desaroyadornan ta kaba ku Boneiru, nan ta bin ku plannan pa kaba ku nos naturalesa. Djei un aña despues e mes ta firma pa traha doshen kas den Bolivia. Dus e e henter e maneho no ta no tin un stabilidat, no tin un ku ku hende por bisa wèl taya nos ta bai. Ta kanando bai un direkshon, di repente ta bin otro desishon ta bole bòlte buli biri aki ba. E tin un dicho ku lo bisa to. No nos ta prostituí Boneiru? No, un otro un a bisa. Boneiru no por skapa of? No, mi no, mi sa, por esei por esei ta bini na mi kabes. Pero e hecho ta ku si hendenan kuminsá reakshoná asina riba un mandatario, ta nifiká ku Ah, konfi. interesá Boneiru. Sí. Hulanda den. No, no ta interesá den Boneiru. Osea ku hendenan ta kuminsá pèrdè konfiansa den polítika, den gobièrnu, bo ta bo ta den un situashon ferfeel. Hulanda, A mi bisa su Hulanda ta gangster, pas, su Hulanda. gangsternan siempre interesá den Boneiru. Sí, su Hulanda, su, na Hulanda ta pasando e mesun kos awor aki, ku e konfiansa den polítika ta bayando te abou aya. Oyente bo ta lia. Nochi, bon tardi, Eddy, bon tardi pueblo di Boneiru, Hans Elvis. Nochi, mi ta kere e problema ku nos ta konfrontando aki no ta prome bia i den pasado e no ta prome bia tampoko ku el a yega sosode. I ami ke duna un kontribushon di sin tin ku bai direkshon di gobièrnu, sin tin ku bai direkshon di oposishon. Pero todo lo kontrario. Ami ta kere firmemente ku esaki ta refleho di falta di legislashon. Abo komo eks polítiko sa bon bon loke mi ta bisa. I mi ta kere. ku a yega tempu ku e partidonan den Eilandsraad mester i prinsipalmente awor aki ku tin grondbeleid, mi ta kere ku e diskushon di edifisio riba dieskuater meter, bou di dieskuater meter a para bira opsoleto. E disishon ku nos a tuma laga nos bisa un par di dékada pasá, temporada Boneiru tabata mas chikitu, ménos desaroyo den bienes rais, pues onroerend goed. Mi ta kere ku e diskushon aki, sin ku bai disidí òf opiná riba kua banda ta mas mihó na e momentu aki, mi ta kere ta trabou di Konseho Insular pa legislá, traha riba amandament, traha riba proposishon nobo, pasobra Boneiru ta den un desaroyo kompletamente diferente fo'i kuarenta aña pasá, dia ku a disidí ku edifisionan no mag pasa e punto di edifisio di gobernashon. Anto e realidat nochi i pueblo di Boneiru ta esei. Nos ta den un desaroyo kompletamente diferente, mundu a kambia i nos generashon di oy dia ta eksigí no solamente edifisio di horeka, hotel, pero tambe ta eksigí bibienda. Anto ta bai yega un momento cu por ta nos no tin suficiente tereno pa traha cas, cu nos lo tin cu bai traha conceptonan di apartamento pa pueblo, no pa turista, pa pueblo. Anto e ora mi ta kere e e otro angulo di e discusion aki mester ser busca den Conseho Insular, habri e tema I por ta te hasta mi ta duna un idea, sali for di e regla di dieskuater meter ei, pasobra e ta strobando desaroyo i prinsipalmente e ta hasi nos politikonan kai den dirishonnan ku nan no mester drenta den dje. Bon, pero mi mi tin dos pregunta. Tanten ke no ta den Konseho Insular ta loke tin bo tin ku biba kuné? Bon, esei ta berdad. Punto. Esei, esei, no, corecto. Ley mester ser, eh, of althans regla y ley, nos ordenansanan mester ser cumplí cuné. Pero sin embargo, ta esei mi ta bisando justamente. Mi ta eens cu bo, si, si bo ke No, bai no. un desaroyo nobo of otro esei, bo, bo, bo tin cu trece na discusion. Pero e desaroyo nobo tambe mester, mester ta bon defini. Pasobra e desaroyo nobo tambe, eh, Hans, laga nos Pero ta mi honesto. amigo, Nan un ta pero, bai pero, blauw, no, un ta sí. bai kiko, un ta bai. No, sí, pero nos no ta diferenciá di opinion aki. No, no, mi sa. Loke ami ta bisa, loke ami ta bisa ku nos tin un DRO, pata pata di profesional. Nos tin un konseho, un konseho insular, nos tin un BC. No tin ningun hende den e aparato gubernamental ku por bisa, tende, ban adaptá nos nos leinan na desaroyo di 2022? Claro ku por, pero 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 claro ku por, pero ere mi ta keda kere si ku ta politica tin ku duna e direkshon. Pero ta esei mi ta bisando, Eilandsraad ta politica. Eilandsraad ta loke nos a scoge. Dus e problema pa e ser soluciona, anto mi ta bay caba cu e conclusion. Nos tin hopi aña ta papiando over di bon gobernacion. Abo principalmente fo'i aña 2000. Nos ta papiando over di transparencia. Nos ta papiando over di desaroyo economico. A bira tempo pa nos realisa, maske ta un par di luna prome cu eleccion, cu ainda nos por legisla, ainda nos por amenda y e tarea ta den Eilandsraad. Ah, claro. E mi tin, mi tin ningun duda cu ta Eilandsraad mester legisla pa loke ke men cu legisla ta traha ley pa sostene maneho. Pero loke nos ta trahando robes pa drechi, nos ta laga Nan ta hulandes bisa willekeur. E diputado nan nan base ta dicidiendo cua direccion nos ta bay. Bo comprende? No ta no ta ta bini cu un discusion sano caminda ta bisa te si nos discusion esun di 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 edificio si bisa nos ta bay cambia nos sistema di maneho cu tramento di cas no ta solamente den horizontal mas pero vertical Mi no sa ku nos ke, pero si ta esei, esei nan ke bai den dje, por ehèmpel pa nos krea apartamento pa estudiantenan mas barato etcetera, por por ta, anto mester traha lei. Si nos, wak, mi ta duna bo un ehèmpel, dikon awor Ben tin ku sali grita, trouwens Clark a pidi efe na oktober 2021, tin ku sali grita ku nos merkado di bibienda ta. kibrando nos pais. A bisa fe kuminsamentu fe na aña 2010, 22 di aprel, defuntu Jopie Abraham a firma ku Henk Kamp ku entrada di imigrantenan na Boneiru mester bai wòrdu mester wòrdu kontrolá, mester maneh'é. Un por habié pa loko. A disidí habié pa loko, los a kaba e tende woki ku den Rincon tiene ta kana kumpra kas. Ora nan kumpra kas nan nan tereno ku kas, nan ta hisa e preis asina haltu ku abo komo yu tera no por kumpra kas mas, bo no por paga hür, bo no por traha kas pasobra e kontratista no ta bai traha kas barata, e ta buska e hòmber ku e persona ku ta paga 2000 dòler pa vierkante meter pa e konstruí i no abo ku ta paga ochoshen. Dus ta problema grandi nos ta kreando. Oyente bo ta na liña. Ya, bon tardi nochi, aki ta papia Alfred. Dal bai. Si, un par di tempu pasá mi a skucha minister di Kòrsou Cooper papia den un entrevista na Punto Final Sí. over di su funshon igualmente ku ku e ta karga e mesun asuntunan di infrastruktura ku tur e Sí. kosnan aki, ku pèrmit, ku tur e kosnan. El a bisa bon kla, Ora ku tin asuntu di invershon ku ta duna ku por kria kupo di trabou i pa nos hendenan haña trabou, e ta dispuesto pa bai ku su mes riba tur pèrmit ku ta nesesario pa e trabou por sigui pasobra nos pueblo mester di trabou. P'esei, Cooper a bis'el, Ami ta kere ku James no ta diferente. Mi ta kere ku James Su tarea ta wak pa Boneiru tin proyekto pa kria kupo di trabou i si e pèrmit ta bista ta den diesinku meter, esunnan ku ta mester kontrole despues lo tin wak si e ta bai pasa diesinku meter si òf nò pa sinku piso. Danki. Esei ta tur loke nos ta bisa bai kuminsa ben mester trae den lei. Tur loke ta pará den lei no hende no por stroba. Cooper por grita cuando ke ke, pero si Cooper pasa lei ta koe Cooper sera meskos na koe Gerrit Schotte sera. Gerrit Schotte tambe kere ke por a traha kontra lei, te sinku aña será. Tende rumannan, un ora ora ku bo ta diputado òf bo ta minister bo no ta mas ku Alfred Nicolaas ni mas ku Nochi Willem. Bo ta mesun sumiso na lei ku nos tur. Ke men no hinka den bo kabes e arogansia. Anto mi ta bis'é paso James, ta esei James a hasi, pero no hinka nunka den bo kabesa e arogansia ku bo ta riba lei. So promé ku bo kere, bo ta den wangalan. Oyente bo ta lia. Darwin, ta mi mes atrobe. Tende bon ki mi debe papia aki. Skucha bon. Pueblo skucha bon. Hendenan ku ta biba riba e lugar aki skucha bon. Kon e sistema ta hinká den otro den e koi gobièrnu ai. E desishon a base di sinku piso ku kuatro piso el a keda formulá pa polítikamente si nan ta disidí pa bai sinku piso, pero e regla ta, e lei ta, ta kuatro piso. E problema ta sintá ku Konseho Insular tin ku atendé den e den nan ku nan pa pa bin ku un lei nobo pa sinku piso. Anto e problema ta ku Awor aki, ta haci pa caba biseo rati, si no tin desconfiansa, cu no tin confiansa, kico tin? No tin gobierno. Cu e coalicion awor aki, e desconfiansa cu tin den e deputadonan sostene pa nan miembronan di Conseho Insular, practicamente e gobierno no ta existi mas. Pasobra te coalicion, wa, te coalicion, pa un coalicion tin, anto mester tin confiansa di di dos banda, anto locual cu e deputadonan ta haciendo awor aki, sosteniendo pa nan lider politico di nan partido a base di e problematica cu tin pa cuatro piso, pa cinco piso, e desconfiansa cu nan tin den nan cu nan no tin gobierno mas. Politicamente asina e ta, e no tin gobierno mas pasobra un coalicion mester tin confiansa den otro. Si no tin Si no tin confiansa den otro no tin gobierno mas. Ta nifica cu awor aki practicamente no tin gobierno mas pa a base di desconfiansa riba un tema di cinco piso pa cuatro piso. E risico cu, ah, te diki, e risico cu esun cu no ke tuma pa bay cinco piso pasobra caba caba di ser hoy mihor cu bo por ta riba ley bo bo por cay cera pa esey. Pasobra e ley ta permiti pa cuatro piso so, anto mi ta cla tambe cu nan tambe. Pasobra feliz dia. Danki. Si. Mi ta bolbe bisa bisa si Boy tin tur rason, e unico cos mi tin splica ta e desconfiansa cu tin awor aki ta den bestuurscollege aparentemente. Ainda nos un tende si cu coalicion a expresa desconfiansa. Mi ntende MPB bisa cu tin confiansa mas den coalicion, mi ntende UPB bis'e. Dus ainda e coalicion, dus e fraccion di UPB, e fraccion di MPB no a expresa cu nan y ta nan ta nombra diputado. Oyente bo ta lia. Sí, bon tarde, ta René Santana. Sí. Eh, mi ta espera que boso ta donarme un chance que mi pueda explicar arriba el tópico que vos a trece delante awe. Ami no ta pa papia como presidente de e organisacion que mi ta, mi ta papia como Rafael Santana. Lo siguiente, en el 2011, 2012, ora que nan queria entrega e terreno ahí, banda donde a wordo, digamos, hacer construccion y kier sigui hacer construccion. Ami mes Mi a opone firmemente p'esai a bai manera nan taba ke. Anto, kiko a sucede e momento ei? E momento ei nan nan a bisa ke nan ta bai pa accionista, tendeme bon loke mi ta bisa, nan ta bai pa accionista de e compañia ke ta, i bo sa manera ami ken e ta. Anto ora ei nan a nombra un meneer John, mi no sa si bo por, mi no por bisa, mi ta bisa su nombre, ta S o con Z. Anto ora ei nan e meneer ei nan a nombr'é, Bonero Holling Macapel, nan a dal instruccion kita e poder politico ke tabatin komo miembro del Consejo Insular, representante del pueblo, anto nan a da e odra porque mi sa di esai y mi tin documento tambe ke mi por proba esai tambe, anto ora ei nan a done un compañia de Kòrsou pa kuminsá sondeá invershonistanan. Anto ora ku mi a mira e promé kos ku a bin ariba mesa, ami a bisa, Ok, esaki ta signifiká ku ora ku nan nan kier nombrá un segundo opdracht pa no tin involukrashon polítikamente ni Jurídicamente con bestuurcollege. Pero Awor, a, a, mi, a mi ta ya esaki hopi lamentable tur Pero, e cosa eh, Rafael, ke tin di haber ke problema ku tin awo? Mi ta komprondé ke tempo e ta Bog a kumpra e tereno, ku ta Bog, ta señor eh, eh, Soliano tabata direktor di holding, a disidí pa bai desaroyá e lugar a partir di tres, pero awor aki e problema no ta esei, e problema tin awor aki ku tin un desaroyadó ku ke traha un proyekto ku aparentemente a dun'é promesa polítiko di sinku piso, anto empleadonan públiko ta bisa si di akuerdo ku e maneho ta kuater piso. Ta esei ta e problema ku tin awor. Sí, pero ora einan bo tin ke kohe e kacho desde un prinsipio pa su kabes kiko tabata e palacio e palabrashon manera bo kabe bis'é. Anto manera manera e señor Hans a kabe bis'é duidelijk. Completo, clarito. Anto fica fe 2011 clarito Hans a bisa Conseho Insular tur hende cu ta den Conseho Insular drumi pasobra nan laga diesun aña pasa ata nos ke problema. Bon, mi ta bisa bo, ami tabata parte pero e momento ayi p'esai mi ta contando litoria awo akinan pa mira con e cosa ta bai. Ke ora ke miembro den Conseho Insular ke ta sostene un gobierno ta opone a un situacion asina ayi porque mi sa kico ta bin, anto awor aki nan bo ta mira e consecuencia. Y p'esai mi ta done a Hans cien por ciento razon. Anto esaki no ta suceder ni de un politico, ni de un, ni pa acusa uno, ni acusa otro, ni acusa ningun gobierno, ni ningun casa hebe, sino que no tin maneho. Anto ora einan bo por mira e consecuencia que tin e momento akinan pa nos comunidad. Porque ora que bo comunidad tin que bai adelante, no puede tin ningun objeción, pero no tin que tin transparencia si. Anto en esai mi tin que bisa que ami a ya hopi obstáculo, anto pa evita que hende ta sigui eh, con ta yam'é, con un pensamiento erróneo arriba Santana, mas de lo que tabata tin y mas de lo que tin de algun hende en momento akinan que te ainda nan ta papia hopi cos extraño den mi, anto ami queria bisa esaki awe, pa e cos aki keda lo tin clean, cla y rapa manera e Ok, ta. danki. Bon, tende, den gobernacion no ta un intercambio tin continuo entre bestuurscollege y conseho insular. A lo menos esey ta suppose di tin. Tin iniciativanan cu ta sali for di conseho insular, tin iniciativa ta sali for di bestuurscollege. Dus, y loke nos problema ta cu nos no ta sinta den liña maneho. Nos ta soluciona problema ora e candela presenta. Ta ad hoc nos ta goberna. Tur. Un atrobe ami ta bay bati riba man riba pecho ni riba lomba di un hende. Si bo no tin un programa di gobernacion cu bo ta siguié al pie de la letra te esaki bo ta topa. Bo ta topa ku kasonan, pasobra e eifono tin hende mas, si tin hende, mi ta bisa esaki, eifono tin hende mas sabí ku tur e nuebe i e kuater diputadonan huntu. Ku ta sinta, nan trabou ta henter dia sinta wak ku nan ta pompa bo komo mandatario. Oyente bo ta na lei, bo ta na radio. Nachi bon tardi, radio escuchante bon tardi, Kelly bon tardi. Nachi lo siguiente, mi ta bin riba e topico di turismo, no? Sí. Ah, nos tabata papiando tocante di barco di turistanan dos cu tres cu nos por bara na na waf. Awor mi tin un profesion cu bon por laga e barco tra waf na Klein Bonaire, laga e barco mara na Klein Bonaire dos of cinco barco di turista me. Gobierno a zorg pa tin un par di boto cu a trece e turistanan na Eres Soliano a trece esey, pero bo na wak, na Klein Bonaire por mara e nan ta problema ta bo ta como ta bay daña coral. Awel, ta un sugerencia ta. Mi tambe ta comprende. Awel, awel si, awel, manera mi bisa. Claro bo caya linda si, no? E caya en bira, Ah, si, bira. E caya en bira tambe, wak pa e haña atencion prome ke cabuya kibra. Si. Bon, Sí, danki. Sí, anto, anto, ese aki, danki. Di. Wa, mi ke bole bisa, ma kai bisa ora, nan ta mas sabí ku tur esnan huntu, anto ta bin awor. Kòrda semper den bo sistema kapitalista, e interes dje komersiante ta pa saka e mihó ventaha for di bo. Anto e ta usa tur medio, Inkluso korumpí bo mandatarionan. Ta bèrdat, ta bèrdat. Inkluso e ta trata di korumpí mandatario ku miembro di raad ku tur. Esei ta esei ta den nan mente, den nan geno, den nan DNA. Oyente bo ta na liña. Alo, bon tardi nochi. Dal bai ruman. Loke mi kier a bisa no ta simpel. Si un diputado ke basha un gobierno bou pa favorece un hende, un compania, anto e pueblo no ta nifica nada p'e. Interes propio ta wak pasobra e ta laga interes general cay pa un interes di un compania. Anto bo ta mira facilmente con un hende asina su seta pa Sen poder enrikesé su mes òf kualke otro kos, pasobra bo no por, bo no por, sòri pa e palabra, práktikamente desgrasiá un pais, desgrasiá su leinan, bai kontra leinan pa akomodá un hende, un kompania. E no ta bai. Nos tin ku kuminsá ta, manera mi ta bisa kada bes, nos mester ta patriótiko, nos mester bringa pa nos bai lugá i si e leinan no ta kla, Loke ku tin awor aki, un i tur, for ariba te abou, tin ku respetá nan. Esei tin ta ku esei nos tin ku traha kuné. Danki. Korekto. E úniko korekshon un diputado por bale ba gobièrnu. Loke ku diputado tin ku hasi ta awe tardi ken ta kontera mi bisa nan bini su maleta paketá su kosnan laga kai. E gobièrnu si e no ta eens ku nan no a bai bai di akuerdo kuné òf robes pa drechi E único cosa que ta haci bisa, ayo, danki te aki mi a yega, ata bo san stoel. Oyente bo na liña. Bon tardi nochi, kon ta bai? Kon ta bai ruman? Papiando ku Robert Winklaar. Ey Robert. Si. Wanneer e tur discusion ki a bini no, ami tempo mi a traha ZVK kantoor, a tin un problema ku mi por bai tres piso ku kiko ku yen chambonada ta tin. No ta. Como de, mi a yama te dilanti korte. Pa mi por laga e luga ei, ora ku nan a nenga mi bai tres piso, mi mester a gewoon traha e pida otro riba kolom parti patras. Ata awor aki, tantu bomboshi pa tuma mei gobièrnu pa un simpel bai mente piso alto. Ja. Komprende? Nan kapta bo. Si, anto di Pero significa, e significa ku tempu di bo nan usa otro midí ku awor. Si, si. Ora ku e yu tera tin ku traha, nan ta usa otro midí, ora ku e makamba ta traha, nan ta abri porta laga bai. Ma te, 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 te nos problema ta. Sí. Te nos problema. Sí, sí. Ok, bon, Danki, pa Robert. como Ese te, ate, atro, ate te bole sali. No tin un maneho ku tur e. Tende, ken ku bo ta no, ora bo yega un pais, bo tin ku bai un hockey, bo tin ku puntra, tende meneernan, kiko ta boso regla pa mi traha hotel? Ta kla, ta ei. Bo no tin nada di yama ni un diputado bis'é, tende, mi a komprendé ku ta ta kuater piso tin, mi ke duna bo shen mil dòler pa mi bai sinku. Mester ku bo sera, pasobra bo ta bo ta bo ta bo ta korumpí mi. Prohibí diputadonan for di ora nan bira diputado di tin mag di kombersá ku invershonista. E mester No, e tin mag, pero ate ku su lei ta protegé. Aki, paki e ta, e ta hinka su kulpa den un problema, pasobra si, pasobra e hòmber di bin kome, bo sa, gezag, diputado, si bo yuda mi, mi ta duna sinkuenta hende trabou. Tende kon hende ta kuminsá pensa, si mi duna sinkuenta hende trabou, anto e ora bo duna mi e permit aki, pasobra abo bo, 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 ai ta ke koi loko nan aki. Oyente bo na liña. Manera bo bisa, ta sera di sera nan. Na pompa pa pueblo sera nan. Haci manera bo caba bisa ora ta coregi mi. Bo caba bisa ora di berdad no ta wak e cos bira e problema pa e ora bay atende. Anta ayer mi combersa e problema cu lo bay surgi den pronto aki cu e tereno di Soil Company mi ta papia anta ayer cu un persona. Anto mi a bisa no, gobierno carajo Yama, lama mai Sal Company bin saca di bo, abo cu ta di pueblo, no? Yama Sal Company bis'é bin na mesa hunto cu mi pa nos ta soluciona e cos aki pa nos trahadornan cu nan famianan cu ta aynanan. No warda cu e ta bira un problema. Anto ayera mi combersa cu ey. Anto, hunto cu ne, gobierno busca un manera di trek recht e asunto di e caminda cu a pasa, pasobra cu mi por corda antes pa di suit ey caminda Wete Pan segun mi, ta tin Sal Company, tin un garage cu nan. E koe gobierno mester busca un manera yama Salt Company pa atende e asunto ayi, anto atende e prome ku segun mi ta 2024 e koe mester bai bira ku nan derecho ku e tereno, anto bo hale règt bisa nan ok abo ta keda ke e parti di e panonan kaminda a produsi e sal parti di pariba, anto e kaminda ku te ainda mi no por komprende ku añosnan largu patras A Salt Company tin e no por. E parti ai si cu ta e pueblo mester haya e parti di beach ai. Bo ta deche for djawor aki e ora ei, pero yamando nan na mesa. No laga e mesa bay para bira un problema. Mi ta mira e ta bira mes cu sin bo pek. Nan ta keda bira bira, anto ora cu e cos bira cu nan no por mantene, anto e gobernantenan a bay busca otro cos pa nan haci bomboshi cu ne atrobe. Awel, ami ta bisa atrobe, yama Salt Company na mesa, regl'e pa e trahadornan por ta sigura di locual nan cu nan tin ahi na Zuid. Sigur, sigur. Loke, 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 mi a chance papia weso tempo ta yega. Pero loke ta bisa ta pasa tambe na bon lap. Ta bira, ta bira, ta bira, ta bira, te awor minister a dicidi di manda un carta, no minister, directeur a dicidi manda un carta te mi ta cumpra servicio di bon lapa. Pero nos tin fe aña pasa ta bisa shon e problema ta bini, mester sinta solucione. Ta laga e draai rond, bo tin hende cu tin, bo tin hende cu, oyente bo ta e ultimo yamada. E nochi tene ki asina nos sera kuné we usa kon nos sera kuné pa kai bisa ku tin ye hende loko ka na fo nan ki manda a trae luga hende loko nan inga hende den dje. Danki Giovanni. Si, si bo komo ne, ta keda draai rond, draai rond, tin hende ku tin kuarenta i piko, 42 aña ta traha, nan sa ki ta pasa ku nan. No por tòg shownan, shownan. Nos a papia un tiki, ora pasa. Nos no sobra hopi minuut mas, laga nos bisa duna otro deseo otro bon felis weekend te djaluna ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.